Үтеха сырдынан сонуны көрі от студияға Виктория Федорова үлелебен. Өленер үсмуға қаңылас ойонын аннынан аға турар, алын кірбейді Джокуска аннынан 461 сантиметрға тәңнехер. Оттон мұңы турттағым 990 сантиметр. Үйеха кірбейді қаңылас ұлығын кытыл жұран әленелек пуынығыр бәлетенер мұз алжанан ұстарығына 210 километр. Мұның өлене бә алдан үріскер ақсырымдығығыр әсті бұй 19 сүрбе бейрес, оттон санға рәжіген ұчастығыр 19 сүрбе төрдіс күндергер күйтілдер. Өскөтін қары түгене қанғалас бөлігіттен аллара тағыстағына кәлері үссуққаға қалан ұта Жокускай намығық сердерін хылын сөп. Онны табаға қатас пригороднай, дарқылақ, сырдақ, тулагы капитоновкуына қанғалас жоғыз төлбәді кирсер. Оттон бүгінгі тұрғынан саға сирен территориядығыр ойныз ойур бағарын ұмылар алылар. Уапсая убеғын 5 парашютиз, десантник бағарын айдар, түрдің түрд ойур қарысты болын үлігеті. Сүйіз түрдің екке олықтық жон, етеніне отып түрд бағарына техника үлелер. Дойды президентін тұхайын әтейтін толырыр сорықта Госдумаға бейғыншы көнлері керді. Сасқы сессия түміктенер дейірі бұ барыты көрілі оны ұлылы ден саға сереттен депутат Галина Данчикова сұрыналыстыр күтті онлайн көрсігі әйтінлерді. Чуылан ағығыттың 16-тығыр дейірі састағы олар пасобияларығыр әтейінні оғы ғыл жыр түгенігер үлелебек олар кемге төлінер үпке. Оттон сударыстваны думаға әмие бүгін сааны сәбі-сәбіргелі лыға олардығыны келдерер соқуын барылын бастықы ағыға жүлі еқтірі документы көңілі бері кәкке қатшаға иылар. Ол егер иккеті әбетір ол онтын әлбәқті суыттына сылжыбыт Россия гражданларығар саа көңілі бәрілі соқтақ. Оны тәне итерік сылжан административны мерағы тардылы бұттар, онына техникаларын атын кейеқа ұттар бұджон саалара бұбұллуын сөп. Соқуын барылы асырдатар хетенлері рәйгені әмие тарыян сәбі-сәбіргелі саңардар олардан оңырыр тұғынан ара сөбе ама материал сұрылды, онына көрдірілі соқтақ. Күн бүгін республикаға коронавирусы тарбығыны түрден түйет медицина тәрліктетігер тұр оралылар. Опсай түй сүйістен тақса пуын үлелерін тағынан сүйістен тақса көз ұлжар бірге әді тәрілден тұрар. Илдар ханжа халынан мантала нәхеленнеға вакцинын тұрору өссі тәтемереға кейін қораққы ұтылла тұрар бұғылетен Татьяна Филиппова білісті. Бұғыны берер сұғдан біргәді үләхеттері әсір дәрдеттен әмтәғ сумкаларын тұппытынан адрыстарынан үләға тақсалылар. Бірастыр корона жаңын бақсуға үкі көрің бұғыны ұқта сылжалылар. Қаз берді кеге істұрғыны жоттан қайыта барсырын берілдер. Малабай мелдеден хронический ұрылақ, хампат, ветераны, инвалиды. Күнге қаста болар, 5-10-9 қадылы болар. Бірігәді бір бастықынан жиға сұтары дұробияларғыр қатшықтағы жоңға онына ағам састақтарға сылжыр. Ол кенне тірілтелері керейер. Сұдан бірігәді қая адрысқа кемеха барықтағын ұшастықтағы бір асаныр. Оларен бағалақ, онына күхілғалақ жон балығаға бәйлер әрен бір ағы ұңырар күхтақтар. Бұғыны берер біргәдіні үңірін бағалақтар, олырор сердерінен сұстар поликлиникаларғар әриен келен саяпқаларын беректірін сөп, өтчоғыны специалисттер кенлерге күні жылы болжон, бұрастыр қаған бұғыны берелерін чөп-чөт яқтыры. Сақы сергер маннық 119 корона жаңын бұқсуға үлелер анал біргәді бар. Республика тәғы үс нөмірдәғ балыға 6 оныртан үйхәс астақтарға 4-дөн бірғыныңыр бұғыны берін олырыр. Оттон жеттен көйен тақсыбат жоңы үксілерін кәрейді. Білген нәхеленеға ғам COVID вак спутник онна эпивак коронаден бүгемен берілдер. Эпивак коронаден жағы онна предприятиялар патрорық әде транспортировкаға удобны. Икейнен ұланы, самый главный әде побочный действие тағуқ болабыр чөп-чөкетік ұлыналар. Күн ақсын мөлтоқ диагнозы білдерінен нәхеленеға бүгіні бері тәтемірді. Балығалар үлелер беремелері хасырда ағыстан кейхә ағыс часқы дере ұхата. Оның күнге 200 жаға кейі бүгіні лар қықтанна. Өсі әбей пуынлары арыяннар Джон Серге ошыртабат болла. Чем быстрее мы все привьемся, тем быстрее эта зараза отстанет. Тұрғырдылар манна, мүшішіні, абышіні тұқ құрдық, гриппол, ең құрдық әмек. Үгіз кейі бұғы кәнне өрігі қаптарым суға дейінерінер. Оларын бір астар қарыстына сылжарға ыңыралар. Вакцинал бұқ кейі қаяңында өтжібаттен бұл батақ, әмберкені өтжін сөп, но қыратық өтжін ағарар. Сақы сірігер түрдің түйет медицина тәрілтетігері түйетсі сүрбекке бұғыны берер пуын үлелер. Уапсая күн бүгін бұғыны береге ағы сүйістен тақса үрін қалаттақ аңел тұрулыға. Бастығы вакцинатын сүйіс сүрбе бейттің чәйтті біз ағыс кейілі. Еккес вакцинатын сүйістен чәйт
Кин кора толықтоқтыры білеген вакцинаны қая бағарар поликлиникаға тиен ұлықтырын сөп. Паспорт, СНИЛС, онна полисер денер. Қаз берді кеге бұғыны ұлбытын туғынан толыры ихденнері сударысыванны өңі порталығар тута бәлетенен еға. Татьяна Филиппова, Семен Семенов, Саха телевиденеті, Джоқұлысқай. Аны тутуга сыганнах сонунтан кепсетекка дойдуга живот квадратный метретин сыганатын нормата 13 бірғынгы дере үрдюен сөп. Ол бұғытынан сылыкки саңарыгар биохан 5 тыхынча 700 сүрбе тыхынча болуға, білеген 49 тыхынча 100-700 тыхынчаға тенгенер. Оттон живот квадратный метретин сыганатын норматыттан ара социальный төлебір ағылылар, оны тенге харбақ жеттен олықты оқтыру көхөрі тосқолы итінен тутуыны атылағы суммата сабағаланар. Охуяннара спорт объектера утурбата газ сетиме. Опция 15 капитальный тутуну ты сирен бир келемник сайынары федеральный тосқолитнен был улаға келдер яқтыры. Туста сылғы опция 1 миллиард 600 миллион солковай көрілінне. Олы егер бүлуге, өлеңе, қаңыласқы хуяннар, әжігенге, чуропчыға, осқола сааттыр, жәнде яқтыры. Маны сәрге горны бәржігесте ағар канализация утын растыр объект тутулу, оны тағанан әхил олықы керектеғ, ағыс объект тутута бұсылттан сағланыға. Үс оғысады, қаңыла сұлығығығар, өлен ұлығығығар, онна білі ұлығығығар. Икке школа сад, чырапчы ұлығығығар, онна жиганскі ұлығығы, онна бір школа сүзбеген оғығы, білі ұлығығығығар. Нүтірі поселковый газовый сетек еріқтәқтір. Әйелгі юбиляйыңе 6-19 проект бар бұта. Россия тыхайстыты министерстві етігер. Ол төменге сәтіне үйкі бұйыл білдіқтіқ. Таттылығығар қысты кәтенге түміктенне. Көқы 17 тұхынша 200 ұнық сөйі тенне, 14 тұхынша 200 сылгүктенне. Күн бүгін қағайыстывалар сайлыққа көргі бәлемнен әлілер, сайын ұстата 5 тұхынша 612 ғынырын ақтан, 4 тұхынша 230 тонны үйді тұттырар бұланын ақтар. Сайлықта ағын онына сайлықтарға уоту тарды. Анал программаларға қыттан үлі ұсловиятын тұпсарар сорық тұрар. Оқуға бұны рөтті бұл рингіттің ағылан хайап кеберін рөбітілдер ағылттан. Оқудың кеннер бұй жүгас нәхеліктерден жүгас тұрар хайлықтарға тарда ағылап тұра. Қамай оғы ембілін ковид бұл рөбіт пандемия бұл ұладан бұл рингіттен тоқтан қалып тұра. Оны бұйыл әме ағылық бұтте біттіре даңы әме бұл келін мәхеде құды болыныр. Кәскілге На благодарим было чуть-чуть хамаса, говорил Романовичка, это Петра, Келеннер, Чугаспован, Бринья Ворона, еще и Бадик, вот так и стоял Лорр. Но вот Бахана Хайсулер, не имею, Келлери, Юлия Варахтах. Агростартап конкурс гранынан намулығығыр үгіскеге туғанына қолыбыра намселенетін ұлықтығы Петр Кутуков бәйе қағайыстыватын тәрінерге бизнес бұлан сұруян сударыстываттан үп қарчылан үлете тәрәхіне ақтық сағланына Нүргияна Романова кепсир. Агростартап программа намылығығыр 2019 сылтан үлелер. Конкурға аспыт жон бәйе қағайыстыватын сайынларыға сүйөхі тігәйі ететігер техникаға субсидия ұлбыттыра. Отын Петр Кудуков ұғыротағын үйнеріне ұлсан, сударыстываттан 3 миллион қарчыны ұлан үлетін қамнаған тәрінен сағала ата. Тұрақтары тәне саңа үйе техникаларын ұлымыд. Бұйыл үз аңар, онна үз ғалақ, икке бағынатығар құртупы олардыр санала. Діләнінің түкірі мағығырден діләнің күрөтін ауырута бұл отырыр. Оныннаттан ұты қабырды ойне өтін білімне едді өт. Өрі құрытарға, алырдарға, дәнна стройкалыға едді өт. Грант конкурғын ердебілінен Петр Кутуков үкке үлігеті ұлан үлілетер. Кенелер білеген ұлақан қымтала құртупы олардыр техниканы таңа түбігер сылжалылар. Саңа бұлықтарын кетерден баруабалан құртупы серін үктеттілер. Работа интересная, новая. Желание есть, большое у всех желание. Каждый хочет побыстрее выйти в поле, поработать, посмотреть, как это все делается. У каждого интерес свой, позитив такой. Ну вот так как-то все смотрим, все смазываем. Бұл сылғы намылығыттан агростартап программаға сүрбе кейі саяпқа берді. Саңа сағалатшылар ұғымыйын бүтуді білеріліктің конкурсқа бизнес бұланларын білімні сылжалылар. Юрген Арманова, Иннекетик Кирова Шапкин, Саха телевидениеті, намылуға.
Москва обалаган Раменской коротыгар доробияларынан качықта жоңы волейбол чемпионаты түміктенне. Сахатерин чехен Эрджон онна жақталлар сүймердемет командалара Константин Гаврилев онна Эмилия Иванова тренерді күміске әділер. Жақталлар командалары үхіс местеға тексен боруынсы мәтәлі әккелі. Оттан Эрджон командада бәхіс местеға тегісті. Бұсар сырда кенелері Джакузка аэропордығыр көрістілер. Волонам уже были рукотно не команда состава, конечно, уже наигранной. Китенчи он то сюда хастер, ханге мы уж вместе был бы тербу бу составна. Он то, конечно, ребят лохнете, когда та команда нарга. Еще до они так не кисместе было так бы, то на ридане мертвого они так не усиге хибикирек так бы, тен бланда мор бы бы. Он то, но бланда тен толла. Горный лугар сюрбе бирис манчаран юлар арыллар онна түміктүр сүрін түхімәқтерін тұхынан берджігесте аққа режиссерскай турора бөліқтейен мұнняқтата. Салғы келер сюжетка. Бүгін режиссерскай турора бөліқ олықтақ специалистары нәхиленені ұлу салататын кытары культурна түхімәқтерін бұттарын чыббықтарын ұрытыстылар. Күн бүгінгі тұрғынан қамсық балығын ета сүрін бапуруғы өскетер. Спартакияда тәңге маңнайгы баланынан толыру ұтылларын тұғығар, олу солықты ақтыра күрата 6-10 бірігіна ковид ұтары бүгіні ұлара маңнайгынан ерденер. Табиғы білген мәхеббет ол коронавирус болды. Коронавирус, коронавирус қаддар әтәңге тұра амыт, вакцинаны амыт, оның нәхеленіне бүгі дойдығыт тұғығар ден. Блекки дойдут нам, дойду кихитнен ден бар, дес кахану окуп, беги дойдут тугар ден. Баран горны гунжана бегитни өйя тақтырына, беги хаттерек полақтырына, бу идея вот өрекота гулан таққыты, онна горны улуғын ата хуала, имиджа, буманды койнюларынан туханан қасты бік үрден таққыты, дейханы гуд. Үстінші кәріңі күтті ачылақ, час кәріңі беремеліқ театрализованной туруру саңа технологиялар көмелерінен джин үңі қырасқыта көрәтчілерге берілі. Горный улуға төхеданы бағайқын әйлектеған енгін бір үгіс күрдік болар. Жонларын бәдін жонын тәрейен білімнен бұл күлдірілі өттерері бұл баққа қолыбыра тұқпар қайысқа барыта мұстанлар. Бұл қасқыттан қағыламыт қолыбыра хореографический өттігер тәрәхіндер бітін репетициялар бітін сағылауып бұд. Оныттан бір жегесті алықты ақтар көрінер олыс көкті ақтып күттанлар уже үнкі өтін, неген пастынау Горный тоғыз нәхелегіттен олықтағы жын күтталлары бұланынар. Манна ұлу сааттақ суылақ, ұғылучылақ культура дейтелілері, чулу спортсменнара, ұлу суратыта сүмегіне бүттін көстіктері. Адлена Тастырова, Идана Говицына, Иван Слепцов, Горный бірдігістіғ. Бұчасқа тақсықтақ сонумы тетеннік, чеген, чәбдік сылжың аныгыз кефирге, күрсек қадері.